Enshura. Kwonka mbwenu hati niinyenda kukusiima, nambwenu hati worugwa wendugwa. Waaba otakaizire Professor, eicumu nibanza ndiraba omuri nyowe. Ahabw'okuba nkamuhana rank y'obwa Professor, bakagyenda bayerundaana baaza oku baaza aha radio emwe baazaho baamuteera baamujuba baamu n'abamwe bakatuzibira ngu tutagarukayo aha bwa Professor. Hati itwe twine radio eyaitu. Hati ahi arikuraba ni Professor Katugune, Professor Katugune. Hati bakiriyo nibarwana n'eiziina ery'oha? Erya Professor. Nambwenu ku waareebire buri eby'abafwire warugayo waaza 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 Rishema. Okuteegura mu guruupu abo bantu abatahuriire okabeeguramu. Okwegura omu guruupu zitahuriire. B'ebirara bakurya bariire ebintu babashuuma bakurya. Okabatsigaho okagira oti ka nyowe ka mbaryeho. Kare mbwenu ekyo nitukuha ekitiinisa oti abantu ba Kashongye, abantu ba Rwanyangwe tubasiima munonga kandi ndi omwebembezi waanyu nahitsya obunaku naagaruka owaitu Kazo. Nimbamanya kandi ntuura nimbashabira kandi Ruhanga na nimugume mumushabire kandi oku nkiriyo tinkabaire.